Ia ni bula vinaka veiwekani, keimami marau vakalevu ena yakavi vinaka ni Siga Tabu nikua oqo keitou toka qo i Solomoni. Keimami gole sobu tiko ena loma ni tauni vakaturaga o Honiara. Ena vuku ni kena mai marautaki tiko qo na Melanesian Festival. Qo gole sobu tiko qo na kena vuku ni doladola se na opening. Na kena mai vakaraitaki tiko na kena mai tayabetaki na dui matanitu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, veimataqali duidui ni soqosoqo toka qo tiko na tabana ni oqo. Sa kila ga droini. Tiko na ka ni qo. Meke. Tiko tale tiko ga qo ratou na wekada na Rotuma. Vaka ga kina vei ratou na vale silesi kece. Contemporary dance. Oqo. Tiko tale tiko ga. Ia keimami sa gole tiko qo. Keimami marau vakalevu ni rawa ni keimami digitaki, vaka tale ga kina vakavinavinakataka tu na veidigitaki. Rawa ni keimami vakadinadinataka tiko na soqo lagilagi qo, na Melanesian Festival 2018. Welcome. I'd like to kindly ask the media not obscuring the, because I think the presentation is actually to the guest of honor on the stage, so that's the significance of it. Just to clear up the front. Thank you. Thank you, Fiji. So Fiji is putting on a performance before the presentation. Vinaka. Thank you. And now the presentation of gift by the Fiji Government Rep to the Excellency Governor.